Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Maundot sairzon Rohingyar lac loi faa giyé uggúa gañt. Dui nombor raza Miyan Siri tuarik fori moslar hól niyolaito hoiyé, Aikkafor begor fua ekzone. Cítafor BJP fara zimmadar loi mili thiañ kuwar farailla ókkolottu. Bangladec sófor goijjé dé Bruk President Thungkin loi sual juab. BJP r boroye motorcycle loi laha maijjé dé Rohingyar gura fuar elacor hóros dibo hoi no de aij foijjonto. Bidecor hóboror surhi. Boro fani ban uiththé Indonesiar Jakartat. Bouwore Vice President hísafe mutayin goijjé Azerbaijanor Presidente. 74gwá refugee r lac báci aiccé dé faa giyé Libiyar Zawiya doriyar kúlot. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Maundor Lufenji farar doin dhake 300 gos dure kilot morotfua ekzon adde maiyafua tinzonore mari felai gañraiyé dé gañra uggúat lot faa giyé. Ar lac sairowar gat bicí zohóm ókkoló asé. Decór Buddí Doiyar hóborgúa komitir Facebookot hóborgán tuli baade góndhar bútore haçi felaiyé. Uzot héçe VOA ttu intarviu goijjé dé héçe mamlar tahkik gorér bóliyo hoiyé. Ar BJP r dorat manúic duizon mari felaiyé dé hínoreyó hókumote tahkik gorér bóli hoiyé. Hókumotor torfóttu mutayin goijjé dé tahkik goríya komitir sekretari Zomyin Pheye hoiyé dé ki, UN ottu niyalaiyé dé ottasaror riportgán añárar riport loi bec hom óileyo UN or riportore misá hoibálla añárattu honó dolil nái. Dui nombor raza Miyan Sui Aikkafor Sakki farar begor maincór kemot sófor giyé dé héçe elakat cánti aníbar torikar uore mocuwara goijjé dé héçe begor maincór kemor fua ekzone tuarikor sóbba ókkolor cére cánti aníbar hotá asé. Ar cánti anoiya óile duní torfóttu asé dé tuarik loi mezot boi mocuwara gorí hól tuaibólla mocuwara diyé. Tuarik zodi Rohingyar héçagottú gowá nodile añára NVC loiyum bóliyo hoiyé. Cítafor BJP ye fara zimmadar Maung Thaung loi mili farailla ókkolore dómki di thiañ gunári feladde zana giyé. Februarir 5 tarikka Toiyoba Khatun binti Siddikottún fua bidec giyé hoi 4 lak, 17 tarikka Enamulla bin Salim adde Abdur Rahman bin Yusufottún 1 lak thiañ dóre gunári loiyé. Cítafor gañthi adde fara zimmadare farailla ókkolore bicí muckilot adde kuta kuittat felai diyé. UK ttu Bangladecot Rohingya refugee ókkolor hálot saito giyé dé Brukor President Thungkin loi híbar sóforor babote sual juab gorá giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji janab Thungkin sáb, onore bicí cúkuriya ze Ar Visionor fúañti thaim diyódde híyanolla. Toi sual óiye dé ze one yar bútore Bangladecot giyó, ar yar bútore mojburani Bangladec sáhara loi goi foijjé dé Rohingya ókkolor dol óite dahá giyé ze. Toi ehón onor sóforor mazé hítarar hálot one ki deikkó ze? Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Cúkuriya intarviu gorí aiccó dé yián. Toi dé ki ehón Bormar mazé ze hálot gín tará fes goijjé, ji, ji, zendilla gorí maiddór goijjé ei manúic gínoré, iín dé ki uggúa maincé fúni direct iín dé ki beca beci ekkán ferecani, beci ferecani lage. Beci dé ki tará ekkán ze duk faiyé, tará zamair muntu boure rape goijjé, bafor muntu ziyore rape goijjé, bour muntu zamaire zor gorai diyé, endilla hálot ókkol. Ji, ji. Ó bái, iín dé ki tarár hálot gán fúnile duniyar mazé iín beci ocánti lage, beci ocánti lage. Iín ze duk faiyé añárar maa boinain gín, iín dé ki zindikit forai no faijjum añára. Iín beci zulum, beci zulum faiyé añárar maa boinain dé. Ze uggúa tará goijjé October 9 baade, yián dé ki beci zulum goijjé. Toi osolor mazé toi tarár loi dola óilam, tarár loi kemot zai hotábattiri hoilam, tarár hálot gán zanailo. Tar diki tarare uggwá ki goillám hoile mui tarare support diyum, onorar fúañti duniya asé, añára Rohingya bar kule zedún asé beggúne onoralla ham gorí zar. Ji, ji. Allah dile onorar halot bála ói aibálla beggúne kucíc gorér. Toi onora cúndor gorí táikko, onorare añára deki zendilla fari endilla Bangladecor government loiyare giya gorí support gorí hondilla deki onorar halot improve ói ai fare, yián goijjum. Ar añárar decot, añárar dec yián no, ere añára hono tái zagi no faijjum. Añárattu, añárar Arkan óiye de añárar woton, añárar wotonor zagat añára hámaká zaibálla añárattu kucíc gora foribo, yiánolla political pressure, ar deki duniyaittú zendilla pressure di fare endilla beggúne deki kucíc gorér. Toi tarare beca beci bus ókkol dilam, tarare deki, ar deki tarar fuain suain dóri fonna foraibálla, yiáno hoilam hondilla gorí fonna forai faribo kemor maze. Toi ere UNHCR or officer loiyó dola óiyum, tar loiyó bout kessú hotá hoiyí. Rohingya ókkolor dol ói aró one hítarar dukkór, hítarar perecani, hítarar ocántire one buzí faijjó, one share goijjó de híanolla onore beci cúkuriya gora zar de. Toi dui nombor sual óiye de one Bangladec sófor ibár maze one Bangladecor kessú official dol óiyo de dahá giyé ze. Toi dol ói aró hítarar loi hon angle loi aró Rohingyar mamalar mocuwara goijjó. Híyar bade ziín niki ehón Rohingya ókkolore relocate goríbolla báfer Bangladecor government e, mane yiánor uore hono hotá hoiyó no ze hítarar loi? Toi deki ze official ókkol loi dol óiye, deki environment minister uggwá loi dol óiye, toi bade foreign ministry official ókkol loi, high level official ókkol loi dol óiye, ji, ar ji. Deki cultural ministry minister uggwá asé beci powerful, ar uggwá furan actor, tar loi dol óilam. Toi beggúnor loi hotá hoi de, especially government or maincór loi hotá hoi de re, añárare ze zulum gorer yián aijja no, iín deki aijja deki 30-40 bosór ói zargói. Yián ekkán deki genocide or process, genocide gorí furai felar de añára last stage ot. Ji. Ar Bangladecor government e manúic iínore deki, ki hoó, island ekkánot loi zaibo, diyar ekkánot loi zaibo hoó de yián hono solution no. Ar yiáne hono añárar koumore, Bormar, yiáne hono solution aní no faribó. Hotá óiye de Bangladecor government ottu e hálot internationally zetto duniyai guzorer e hálotor maze añárar Rohingyar right ore loi dibálla Bangladecor government ottu pressure doromoro muntu tiya. Toi onora deki añárar dahor dec, onora añárare ze ekkán yar maze raikkó ze aijja Bangladecor maze añárare shelter dor, yián ekkán beca beci cúkuriya. Bangladecor public óite Bangladecor Prime Minister ttu opposition party beggúnore cúkuriya, yián ekkán zanailam. Ji, ji. Toi deki ar mata óiye de, ki buli hoó, Bangladecottu ekkán key role, bála important role play gora foribo, yián onora gori fariba. Toi onorar uore aca asé, yián deki tarar loi doromoro raise gora giyé, toi tarai deki incállah muntu bout kessú, ki hoó, yiánore tuliyare ham gori fare, endilla ekkán dahá giyé. Onor Bangladec sóforor babote baiththár maze añáráre buzái diyó de híanolla onor beci cúkuriya gora zar de. Arekkán sual óiye de ze ehón decor bútore Rohingya ókkolor NVC card loibálla hókumote beci mojburi gorer ze. NVC card zetodin no lo hetodin tuáñra rastattú áñçi no fariba, tuáñra townot zai no fariba, tuáñra ek farattú ek farat zai no fariba, en hoiyóre tará beggún bon gorí félaiye ze. Te ehón ziyánolla farar manúic Rohingya ókkol decor Arkanor maze beci duk far ze. Fai bade yó Rohingya ókkole agree no de card íba loibolla. Kiyá card íbar hoddúr dam nai de, card íba hoddúr luksani óibo de híyan tará buzi fari aró, añára Rohingya ókkole buzi fari aró, ítara íbar reject gorat asé ze. Te ehón NVC cardor babote one ki hoito só ze decor báiyaindóre, decor bóinaindóre? NVC card hoó de yián deki añárare ki, añárare ekkán tator sarat félai dóni, hók hotá hoito saile. Ji, ji. Foila añárattu NRC accíl, NRC su white card accíl. White card ottu ya NVC, NVC bade añáralla geisum furai giyói. Toi añárare Bormar government e ze plan uwá loiye, ibá deki añárare uggware bidecitta banai añárare kemot golon, NVC lon mani. Muntu añárare aró kessú zulum goribo, NVC card loiyare, yiánor zoriya añárattu halot bála no óibo, yián deki lon betor no óibo, kiyólla buli hoile NVC card hoó de yián añára layek no, añára Bormar, añára hodún thañinda, añára hodún decóttiya, añára hodún Bormar thañinda, añárar woton yián, añárar foidaici yián, añára baf dada, baf dadar baf dada beggún, fot dada beggún añárar dec óiye de Arkan, añárare tará yiánottú durai dibálla sar de. Ji, ji. Iín óiye de, ibá óiye de uggwá plan, toi yátolla NVC lonor garon añárar koumolla hóti óibo, yián mottor hottú buza zar. Tará zodi NVC no lodde óile tarare zulum gore, onora uggwá bar bultu Bormar uore pressure create goron no ze onora. NVC card ziba maincóre lorasora bon gori feler, ehón ibare stop goribolla onora kessú Bormar uore pressure aibolla ham goron no ze. NVC r zoriya ze pressure goittó sar, tará yián dekí añára agottú zainna, tará goríbo de yián, átalla buli yián añára to government ókkolore inform goijjá, montor añára UN ottú turu, ar dekí government ókkol asé, powerful government ókkol eriya. Ji. Tará beggúnore añára accá uñcá añára dekí message diya, ar dekí tarare update diya, ehón ki hálot soler de yián, incállah pressure tarar uore foribó, ehón pressure soler. Noóile decór bútore zará asé, hítara zará bordac gorí aró NVC card no loi faille onora híbare stop goríbolla onora baáttu NGO ókkol loi, hókumot ókkol loi mili aró Bormar hókumotor jinis íba tíya goráibolla onora kucíc gorór hoódde erize. Incállah, añára kucíc gorát así, ehóno gorír, sámmeyo mumikká zendilla gorá foré endilla kucíc gorí zaiyum. Ji, ji. Thungkin sáb, onottú ar kessú message tákile one hoi faribá ze. Message óiye de, aijja ze manúic gín neeli aiccé 2016 October or 9 tarík baade, e manúic gínor hálot beca beci hóraf. E manúic íne ze ekkán mair háiye, manúic ínottú mentally, physically beca beci effect óiye. Ji. E manúic gínor honó future nai fani. Te e manúic gínore beggúnottú, koumtiyattu, zettú zendilla contact asé, e manúic gíne, e añárattú bol dibar gán beci important morally. Tará dekí dil mon córo, tará dekí beca beci ferecanit ehón foijjonto. Toi tarár ín hóbor, abar ín fúni baade ín uggúa maincór ekkán kaháni diya, hondilla uggúa duniyar maze manúicore maince hondilla zulum goijjé hoódde yián ekkán fúna za de ín. Ji. Beci dekí ocántir hotá ókkol ín, taráttu fúna za de ín. Toi ín de añí fúni aré bout, ki hoó, ín manúic tok giya mikká ói zagói fúni baade. Ekkán human misery riya tarár ze ekkán dahá za yar. Ji, ji. Toi ya giya ki, toi añára Rohingya bidecót asé de bái, ain beci asé, ki hoó, hon añárar manúic de bec addok bar bule Borma government e zulum gorí niyalai di félai. Toi e manúic ín Malaysia asé, dóro Thailand asé, Saudi Arab asé, Pakistan asé, Bangladesh asé, oinno lainot asé manúic beggúne e manúic ínore ki focus gorí tarare kessú añárattú support gorónar zorurot, morally zane dile tarar loi contact rakí, zeddúr fari eddúr tarare sai siti mani zai sai are endilla ekkán dekí tarar giya goille ekkán tarattú at least giya táibo. Toi yián ekkán important buli buzá zar. Ji, ji, Brooker President, Mister Thungki, onor beci cúkuriya ze añárar moto Arab Vision or fúañti time diyó de híyanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondur doinor Merullar Mori Congor 7 bosóijja Arofulla bin Zaitu gelde 15 tarikor din dinor 2 baze góror muúntu rastar hañsat tíya táikke de woktot Hórotillar BGP r gáñthir 2 nombor boroye motorsáikel loi laha maronor zoriya matát gail óiye. Zibáre elac goríbolla kessú thiañ dibo hoiyé de hín aij foijjonto no de buli farattú ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Gelde 2 din lóti Indonesiat hódor biyot zoddonor zoriya fura decór zaga bor zagat faní ban uiththé. Zeçé rajdháni Jakartat ek sina foijjonto faní óiye, ziyánor fuk Jakartar faní banor zoriya beca beci gór ókkol 1 fura 5 mitar foijjonto faníye dhufai raikkíl. Ar eskul adde ham bon tákonor zoriya eskulla fuain adde hammua ókkolottu górot boi táka foijjé. Gelde hailla házinna 4 baze foijjonto 24 góntar bútore 144 milimitar zor diye, zeçé fura Februari macot goróinna 124 milimitar zor de buli Jakartar sasita goróiya dhaye riport goijjé. Tel bóroiya Caspian doriyar hañsainar decór telor moza adde laf nizor femilir bútore rakíbolla Azerbaijanor president Ilham Aliyeve híbar bouwore vice presidentor zagat mutayin goijjé. Presidentor bou 52 bosóijja Mehriban Aliyev 2005 ottú lóti ehón dec soladde Yeni Azerbaijan partir MP hísafe zimma loil. Zibáre gelde bosórottú lóti vice president banaibólla kucíc gorát accíl de híyan decór dostur faldai fura goijjé buli Muhammad Al Misratiye AP News Agencyt hoiyé. Arab Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.